Mataranta kami man kung kaya Malvina na po Diyos ko nalipatan mi nga maudi gaya mo na po nga patalasas ni Jai ini nagkaroon tigap sa kami lang kinita. So that's it po iti agony iti may isang musikero kan technician as well. So madama kayo apong kadumdumeg iti kasamitan ng radio station tintayar Cagayan Valley 97.7 Sweet Radio Santiago City nagsamit with yours truly Manong Jun Serial together with John Mark Pastor di lang po Santiago. So good afternoon to Ka Emil nga dito ita istasyon nga makiselebrate with us with our 7th year anniversary. So thank you so much Ka Emil and Ma'am Eva together with my wife nga dito Tarwar kini Mary Jane from Malaysia. Ayan, good afternoon kang kabasang kat sabi ko mata mabiru ka mo iya forever nga idi pailaeng ket suksuka inam ngamdak sanggasat awa mo masuka inam kunak magkanyang nga gumatangkan ti lalaki nga na nasapa peki di nga dagita dagati ingka isalsaldaan sumalda ka ti lalaki atay katakta ko na yun mo ti inaldaw-aldaw kasi kumakat anyway ang ulaang Mary Jane and apo kami nakayanan apo nga pasayan namin dagiti mensahe so kata kami aglalo ti Facebook apo per riw nga kunada patasin talata. So, thank you, Kabsat June and JM ko nandito. Good night din dito sa amin. Have a blessed 7th anniversary. We enjoy watching. Thank you so much from Conchita, Elsie Ringor of Shell USA and Bong Esmeraldo says here, happy anniversary po, FDD. And God bless. Thank you so much. And to the members and officers of Fordek Duo Hong Kong chapter, apo na maragsakan kami nga makakita kada kayo and adoonay iti in the activities and of course headed by Ading Angie Ragual. Thank you and kumablaawak mamot karuba pa shoutout man kini Boss Angelito Mateo madama kami agdidengag tinasamit akansyon nyo karuba from Ademar Manibog of Kabatuan Isabela. Ayan. And adupay, apo, iti pangablaaw. Ikantay mamati kundaway, iti nag-text. Barbaring no makisayan. Iti permi nga nagadungan nag-text. And J.R. Rafael ng Banawag Sur, Difon Quirino ko na. Good afternoon. And naibagal daw yo. Manong June, pabati nga po sa mga kapitbahay ko dito sa Dubinan West. Ate Emma Castroverde, Lolita Alikaway, pati na rin sa mga anak at asawa ko na si Jojo Quijano, pa-request man mano, they fall in love again. Tika mo kablaaw, ni Emmy Quijano, Tidubinan West. Thanks po. Check, mic test. In love. Napigsan siya. Launa dito may siya. Ay, kada tayo ikapsutam, ay ka problema, ay ita. So, but, ating Marvin, itin mo, data tukaw kanya na dito. Sige. Munta, padasin tayo man iti acquire nga talo. Apo, dati launay kat. And ni Marvin Abo, taga San Antonio, Kawayan, Isabela. And he is married. And agitay agar-arapaap kanya na pasensya kayo. Tadi ito ni baka na. Naadaanan iti asawa ken. Manon tiputot mo ading Marvin. Headset na. Headset ko yung Melbs. Headset. Meron pa ba dito? Atin na mesa. Okay, Atin tayo. mabali na dyan. Madi sa bali din naka-esok. May met ata na eh. Saksak mo tanggal, tahinti ko. Mabait na. Ita, saksaka. Kita, no, 220 pag isaksakan ta. Ayan, Apo Gustilaw. Apaya. Anamot ti makunam, tapito nga tawon ti FD din. Ay, kita. Nasya ate, Apo madi mga manunot. maday nga talaga. Kamu panurot ka. Nga Rod, ni ko nga ini ngay Apo, sila dati ubing nga kadkadwa mo tatayon. Kwaraw. May kamat dito eh. Ang payangkal. Akat. Ket, baga na dito eh, ading ko nga diyon. Ket, nyakaduti ba ibagak, dati may bagab, Oray sa ngaraw dangkal, awan ti mapanunok kaw, tawon ti panunok kaw. Dagita laon. Apaw. Okay, mga nakatugaw mo ang Rod, Apo. Manay nagdadara latan. Oreta basit kamot ana. Basi mo ti amin kang Nakaro kan samay. Apo, makakapkapi ano kasto laang ti ragsak.
Anyway, as I have said, piton atawan na po agamampayag. Iti musika ti 4 decade duo. Dito'y handlang at Cagayan Valley. Siyempre, interot lubong. Taadumat ito sumabsubay kata tayo. Oh. Ket, anang nga ta, ti kansunan tayo nga talo. Ano, ket kuha mo tatan, ket, mabalinen to, riyan niya nga, genre iti music hanlang Ilocano ta last hour maten so padasin tayo man timang ted iti sonata nga nagapo iti agbiji sa nga tangatalo Hindi ka mo no anya ti mo mga BGs pa Marvin Adeo salaw na isunan eh Susunod iklatan naman kuya. Boy, Bee Gees. Bitres tayo lata. Tatatalo tayo mat. Bitres latan. Ana. Bitres. Di ba GTF apply ti buwok? Bitres. Ay, huwag kaya. Bitres ti awag ni Jay. Sa kasinan tino ka. Bitres. Kabil dati buo. Okay. Adi mo ti sarasar nun ti purok 4. Borok bitres. Bitres. Bitres ka naman na dagi Axel serve iti restaurant. Bitres. Ayan. Sir, sika, bait. Hanggang nga mas daaw kada kami, ading Marvin, ito talaga nga nakaro, iti atang nakame, aglalaukan, iso nga tila adang nga malawlawat mi. Anyway, kasi iti format, iti programa mi, kaya't I hope nga hasaan lang itatang nga makaumay ka ditoy. Sabi ko mata, agyan ka dito yan, agitugod ka to tibadbado mo na. Agor kata awan sa makasarakan makasarakan edi kanta ti bitres agor kata komita awan sabot ti masarakan ayan kumabla ka ba ini alam dito text official text line tayo ta kita no ado ti hello mga idol greet ko man mga kasama ko sa BHC Sinili ngay Soda Annalyn del Rosario Lenny Duluog Eden Quintero, Janet Peño, Marilyn Candelario, Thelma Tomas, Lorna Ulet, Kenti midwife mi nga ni Ma'am Ruby Quintero. Thanks po sa mi Marites Linyen. Okay nga ro, ito yan na po, ti sonata nga padasan mi nga kansyon nga talaw. Mati kay Marvin. You know the door to my very soul. You're the light in my deepest, darkest night. You're my savior when I fall. And you may not think I care for you when you're now down inside that I really do. And it's me you need to show. How deep is your love? Is your love? How deep is your love? I really need to love. 'Cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. La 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 la.
when the ocean let us be, we belong to you and me. La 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 la. Wow. Let me ask. May sabay na tayo. That you don't love me any more than I know you, and I wouldn't blame you if you walked away. I've been watching you all evening with those teardrops in your eyes, and it touches me much more than I can say. You know I hate to think that someone could have hurt someone like you, and if I was in, I'd be right by your side. Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Saw you in the corner in the moments I walked in. Saw your lovely face across the room. Oh, I won't forget it, and the way it might have been. Why did you have to leave me so soon? You know I hate to think that someone could have blessed you more than me, and at times like this I'll be right by your side. Tama ta. Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Ate Marvin, take it. How long must I wait for the lesson to be and the lectures to come? That's the thing that I was born to soon. I will. How long, honey, when your love don't come? I was there when you left me, just didn't know how to begin. Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulders, Put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Dahil karta mo, iti version na iti B3 na hungkunada, iti sunatan na Paul 1, Rest Your Love on Me. Kuya Yeah, Emil? troubles.
Ay, Leo X, kinumot ako sa bali de Giant. Anyway, iti orasan karuba, 23 minutos kalpasan. Nagkukutag Yeah, bintuak iti background music. Napukawa mutra. Atur ka. Atay background music ta. Oh my God, napukawa ko. Ato yan, try background music. Background. Naudi, ayan, kat ko na toy. Greet ko mati happy birthday kini Kaya Kalamkam. June 25 tun bigat. Jason Nambar Norte, San Mateo Isabela, kastamat nila kay kong Cornelio Kalamkam. Jay man willingly, sagot ko man katagiti nakikinig. Kitang ko na alas nga talaga iti Tagalog ilaw mo ti Ilocano aya. Sagot ko man kadagiti nakikinig ko na. It's me Auntie Flor Piedad, Kalamkam of Villa Carmen Ramo. Puni Auntie mo gaya. Dito yung text line. Bagal daw yung June Kenjem kablawan nyo man iti Family Baldonado dito. Buena Vista Family Baldonado dito Rizal Family Baldonado dito Ranyag. Nagpakablao Leon Nilo Baldonado dito Ranyag. Paglit ko nga po dito sa loob ng palengke ng Ramon dito sa JM Dry Goods. Nadamagan JM Dry Goods. Di Jai. Wen, andalang ibagbagano ka. Imat-matanan na. Request ko nga po yung Count on You. Maraming salamat po. From Maria Benito ng Ramon, Isabel. Ako na. And Bong Esmeraldo. Ano dito? Dito nga po, Mrs. ko Gemma Ramos Tamani. Anniversary po namin sa June 28. Oy! Sir, request ko man. The endless love. Thank you and God bless. Kagawad Bong Tamani. Di barangay Barangkwag ang atanan Isabela ko na dito. Barangkwag. Gibarin kwag dayay ako. Kanya laki nga tatilanganan no maibarin twag. Awon ti barin twag. Balintwag gaya mga barin kwag. Oh my God. Vocabulary. So, ano pa iti kaya mga kansyonan, ading Marvin? Ang mapanood ko kuya, dahil lang takwa. Sabay klatan no kabisado yung lyrics. Okay. Apa dim kati nga basaan dagiti lyrics ito eh. Balik mo ari ka po. Aja kay just kidding. Kita maragsakan ako unay at piton atawan 84 decade duo. Apo agsis. Toked duo. No datin. Ulit na kami nang iba kasi ay Toked duo ano. Toked duo. Tilada ka ngayon awag na kanya tanong ka. Anyway, as requested, Endless Love, kano ba nung adati lyrics na yan? Nakikwela sa 7 Armature ng FDD Duo from our email. Facebook. Naka-post nga tayo. Nakita ko eh. Ha? Adati lyrics mo, tikwa, ikwa man, download mo man. Ha? Endless Love. Endless Love, ha? Yeah, i-request mo. Harapin natin dito, ha? Sige. Endless Love, kantahin natin tatlo. Sino ti? Beatrice. Endless Love, sino ti sigsak tag Lionel, doa kayo nga babae ditan, ta medyo kayong ingas yung ni Diana Ross. Daw itanay ko ang lyrics mo ta. Siyempre no, igam ko ti lyrics ko mati. Samo alaan dawanan. Napukaw ako no ko Sigod nga napukaw kan. Sigod nga awano anti. Endless Love. Endless Love. Triga na kata. Lyrics by Lionel Richie. So, karuba para kini Kagawad Bong Tamani and of course ni ading Gemma sa J Hong Kong Mat. Apo kita man long distance nga panagin na na. Kaya mairaos lata babaen iti musika iti ferde kiti ko pagdikketan daw kita ginat dayo nga duwa. Toked duo. Wan dati nga rodan iti Katawa ni Kuya Marvin eh, Toked duo ko katawa. Ladies and gentlemen, live from Sweet Radio Santiago City. There's only you in my life. Up. The only thing that's right. My first love, your every breath that I take, your every step I make.
I want to share all my love with you. No one else will do. And Your eyes, they tell me how much you care. Oh, yes, you'll always be my endless love. Sikat na lalaki, ating Marvin. Two hearts that beat as one. Our love has just begun. Forever, forever, I hold you close in my arms. I can't resist your charm. And love, I'll be a fool for you, I'm sure. you know I don't mind. Oh, you're the one of mine. 'Cause you mean the world to me. I found in you my endless love. No, inaram da ka pala. May endless love. Kung nagsasami nga sa salita, ngamin to nag-asawa danton, ag pinirbaber danton, plangkana. Ayan. Oh, and love, oh Lord, I'll be that fool for you, I'm sure. you know I don't mind. Oh, you know I don't mind, and yes, you'll be the only one, 'cause no one can deny this love I had inside, and I'll give it all to you, my love, my endless love. Pagpaisuda, ada endless love da. Ngam-ngamak, dahil ito'y pala ang desonata nga paborito na agberbirok pa lang. Endless love, endless waiting. Yes. Madandana, gana, Sabay, aawon pa'y asawa. piman. Dala kaya naka. Ngem awan pa'y nasaraka, ay napili at nilami, iliniyak kabangwara, na sexy met ngami, iindak sinasara, napausa, nakon, na ada baby na, nakaaramit nakon, itikrib anaran, imbatang nagpaikidin, itimunmunyeka, kaisumet itan, itiliw-liw ako, ngem anya pa
nagasawa. Karen tarik di ang malen, ken agsapa. Uray lugo bakpay, matok koltay, Aradyo ka. Ipan. Oh, mawawagan na po ang aming papalasan kita nga umpay di asawa na. Dito ni Jan Margado Agor Oray. Iti pangitog ko lang na tayo arado na. ngem anyapay, ikan di mama ay na. Nalakayan at meten nga nagasawa. Di pa'y latluan usumken sagpaminsan. Di pa'y tumarao daytay manok na. Ngem anyapay, itang di mama ay na. Nalakayan at meten nga nagasawa. Karen tarik di at malen, ken agsapa. Uray nugo bakpay, matok koltay arado ko. Okay, ako malagi ko lang ulit di graduation di balasan ko di Kalman. Lagi tayo mga maestro nga nag-host. At this juncture, kung na naman at this juncture, lagi tayo launay. Aguro ka? Juncture? Juncture kung na Di ba Jay paipil? Paipil. At this juncture kung kunada sa wala nga magulgulwanak iti Kalman. At this juncture kung kunada ka dito kami unig iti Zen Hotel ka junction ti apanda alaw-lawatan. Apa ipaityagi kami nga tayo. Apo nagmayati panangikwata ti nagnagan. Kasampulan taman ni Jay. Sige. Sampulan tayo. Sampal. Awang mga amin ni Jay. Awang mga amin ti marcha dito. Abala ko mati marcha kaguta istar tayo. Awan sa baliwan tabay lang ti marcha. Agor ka ko nagkari uray kasi At this junction, ipilit tiyagay. for the summer 2017-2018 Wow. Castillo Emil. Ako gata yung marcha na Pastor John Mark failed kunada. Nay, okay, Amadi ka ay. nakagraduar. Nay, nagipasa ko project ko sa... Awan, mali mo di impasa mo. Diyos ko, talaga nga pumalpak. Anyway, katagiti amin na po nga naggraduar iti Kalman sa Jay Northeastern College. Anyaman nga kurso tinalayo. Uno lagi ti binayaran nyo nga sa subject. Bayadan mo talaga, di ba? Bayadan mo nga talaga. Per unit, di ba? Of course, aglalo na dati project nga mga naramid. Bayadan. Ala kayo. Just kidding. Anyway, siyempre, masapol nga dali. Diyos ko, nagadudumawat kanya dali anak ko. Idi, igatang na ti verb. Inikak. Verb at verb. Wan, lagi inikak. Adjective ka na ba? Consonant kung Subject. kunada. Anyway, as part of our celebration barong, anya ti maririin namin tata. How would you feel? Happy? Pitong nga tawon na. Ngagbinbin lalak. Akin. Oh. You are the one girl, and you know that it's true. Paparaw ka katawan. Hindi ka pe. Dutin eh. Feeling younger every time that I'm alone with you. Nalubat pa yan yung silbong ko. We were sitting in a park car,
stealing kisses in the front yard. We got questions we should not ask, but how would you feel if I told you I loved you? It's just something that I want to do. I'll be taking my time, spending my life, falling deeper in love with you. So tell me that you love me too. Narutong toga diyaw. Ay, agapot kami pala ti agong ko namin to. In the summer, as the lilacs bloom, love flows deeper than a river. Every moment that I spend with you. Tang sa idram sa. Wala. Brush mo na lang. We were sat upon our best friend's roof. I had both of my arms round you, watching the sunrise replace the moon. How would you feel if I told you I loved you? It's just something that I want to do. I'll be taking my time, spending my life, falling deeper in love with you. So tell me that you love me too. The music of Ed Sheeran. Right here on 97.7 Sweet Radio, Nagsamay, interpreted by John Mark Pastor. Ano mo yung ni Quarok? Okay, ito nagbasa ito kayo Tisa. Awan mo tan. We were sitting in a park car, stealing kisses in the front yard. We got questions we should not ask, but how would you feel if I told you I loved you? It's just something that I want to do. I'll be taking my time, spending my life, falling deeper in love with you. So tell me that you love me too. So tell me that you love me too. Tell me that you love me too. Ingat Ma'am Eva and Sir Emil. Time. Something from Marvin. His version of the song from David Slater. Song called Exchange of Eyes. One-sided love wrote this season down. And I took a rock when I hit the ground. But you win your way, and I will have mine. And girl, you'll understand if your heart was mine. If we had an exchange of hearts, then you know why I fell apart. You'd feel the pain when the memory starts. If we had an exchange of hearts.
wish a lonely heart I knew. It's not your fault, like just a plate of food. One day may come when you'll be in my shoes, and then your heart would break and you'll feel just like I do. If we had an exchange of hearts, then you know I fell apart. You'd feel the pain when the memory starts. If we had an exchange of hearts, when time turns the tables and soon I'll be able to find new romance, and then you remember my love warm and tender, too late for a second chance. If we had an exchange of hearts, then you know why I fell apart. You'd feel the pain when the memory starts. If we had an exchange of hearts, if we had an exchange of like the west wind, and I need you so bad, but I don't know where you are. I cry these tears. Oh Lord, we've been so far, we've sworn at the moon, and we've counted a million stars. My love, still true. Friends have come around, some have left me alone, but I stared at these walls before, and they made me blue. All alone in my heart I know there's one thing in my life that still rings true. I can count on you. Count on you to be there. No questions in the air. No asking why or when. No looking back. Count on you every time to ease my worried mind, and you'll forever be important to me, a miracle find.
to spend the rest of my days. Anywhere would do, long as she's close to you. Whoa, whoa. Parado di trumpet na. Ang papara. Pornoset to madanagan. Ang papara, ya ko naman may Kunat maglago lang, mes. Nasimto natin na pwede di piano na. Wah. Nakaro. Count on you to be there. No questions in the air. No asking why or when. No looking back. Count on you every time to ease my worried mind, and you'll forever be important to me, my miracle fire. Now, oh now, I've traveled so far, yet I'm right back where you are. Just me and you. Now, forevermore, as the years roll by, I'm beginning to see the I can count on you. Tayab. Agor ka, takita aman. Awa na. Naitayab. Naitayab lang. Ang arod, karuban. At ano na po tayo pa nagsisina. Kahit maragsakan kami lang unay. At dati nagbalin na po nga bisita mi. May isang nasigan nga yami apo Ati iti. mo masarakan dyan ang barnin ninyo to yan. Ninyo. Ano mga apan na matalaan na dyan premyo na. Ejay, Iji, apay, mabali mo nga i-text na dyan premyo na. Aliman. Panunod ka ba nung anyway 7 years. Iti 4 decade doon na po. Kaya dawat mi kini apo nga aglaylayon lata apo iti karadkad mi nga agkang kansyon mamang tati sonata Ilocano. Hanlang nga dito interp kagayan valen no diket tentero lubong. Kaya iti sagot min kada kayo timo ding sonata mi apo. Kaya apo sabay kumata adda kayong tumanan. Tadda kami lata dito apo every Sunday 12 to 3 p.m. Dito lain kasamitan nga radio station tentayar Cagayan Valley 97.7 Sweet Radio. Santiago City, Nagsam-i! Eko. Paspor bisa tilipas ko, agraman plane, ticket ko. Tapos rin ang trabaho, jay Amerika, anong $2 ko. Nagabrodak, o darling ko, itimpaw it ko, ticket daw mo. Milyon-milyon, akan tidak tinat in regalo. Toyak anak balik bayan tapnon umay ka sarong karan asawaen ka guman ngem syak metenti kinalipodam mas daawak man ta ugalim dadamitten sa balim tadim patawid ko iso payen tinang idolin. Bisa tinlipas ko agra
nagabrodak. O darling ko, kitimpaw ko, tikit daw mo. Nga? Milyon-milyon, akan tidak tinak in regalo. At to'y anak balik bayan, tapnon umay ka, sarong karan, asawaen ka kuman, ngem siyak mitenti tinalikodan. Mas daawak man tao galit, tadamit din sa balin, tadim patawid ko, iso payen tinang idolin. Aray, ay sayang, dahil balay lote ko sing aritos, kwentos, kenrilo. Dahil di ba kaya sapatos, bikini, bra, cutex, kinaibong. Pwembiyag ko. Dahil di make up lipstick, pagkulot, pagikuko. Sayang, si kan nga niya bagam. Awanan po, makadat lang. Diyan na ikos ko silapan na dito istasyonan. Anyway, thank you very much for being with us. And this has been your Manong June together with John Mark. And of course, our guest for today. Kuya Marvin Agnay of San Antonio, Kawayan City. Agyabot kami karuma. Get nga rod.